Senine maailm oma pöörase ületarbimisega on meid viinud sinna, et ressursid hakkavad tasapisi otsa lõppema. Kõigile saab selgeks, et samamoodi enam edasi ei saa. Üks lahendus on minna lineaarselt majandusmudelit üle ringsele. Mis asi on ringmajandus ja kuidas see maailma päästab, seda tänases saates vaatamegi. Raamatukogu bussist ma saan veel aru, sellest on inimesed ikkagi kuulnud ja näinud, aga seda, et raamatukogus on tööriista laenutus, no, mis ajast? See oli juba mitu aasta, et meil oli spordivahendite ja praegu siis tuli tööriistad. Ja see on väga populaarne teenus, muidu siis, kes ei tea, siis ei usu, et see selline teenus raamatukogu. Kuidas nad oskavad nagu seotada raamatukogu ja tööriistad, aga on olemas, nagu te näete. Ja nagu te näete, siis riulid on tühjad, see tähendab seda, et nad on kõik väljas. Kuidas inimesed sellise teenuse kohta üldse nagu infot leiavad? Kuidas nad teada saavad? Et ma saan raamatukogust oksa käere, muru käere, kaitsebrillid, noh, sellest ma saan aru. Leheleha. Sirp? Ja. Et kui te olete raamatukogu lugeja, siis meil on kodulehel kõik olemas. Ma ei pea maksma, see on tasuta, see on nagu raamatud. Ja siia maani lugejad on nii viisakad, et ei ole midagi tagastatud, mis on nagu katki läinud või see on muidugi see raamatukogu hoidja, see suur töö. Kuule, aga te lasete need suured tehnikarendid pankrotis edasi? Ei, ma ei tea, ei ole. Mis seal salata, oleme sattunud elama üsna murrangulisse ajaperioodi, kus sellised väikesed asjad nagu tööriista laenutus raamatukogus või mööbliparandus uudses ringmajanduskeskuses on mitte ainult talupoja tarkuse tagasitulek, vaid ühtlasi ka suured sammud kurikuulsa süsiniku jalajälje vähendamise nimel. Selleks, et täita Pariisi kokkuleppe eesmärki mitte lubada globaalset temperatuuritõusu üle 1,5 kraadi Celsiuse järgi ja saavutada 2050. aastaks Euroopas kliimaneutraalsus, on vaja leida lahendusi juuretasandilt üleriigiliste kokkulepeteni, mis toetaks säästvamaid tootmis- ja tarbimisharjumusi ja aitaks tekkida tugevamatel kogukondadel. Katariina, mida ringmajandus üldse tavalisele inimesele tähendab? Ma arvan, et seda on kõige lihtsam võib-olla selgitada läbi selle majandusmudeli, kus me täna elame, ehk lineaarmajanduse, kus siis me ostame mingi toote, tarbime ära ja viskame ära. Ehk siis selline üks sirge joon, no näiteks ühekordne kohvitops, võtad, tarbid, viskad ära. Aga nüüd ringmajanduse oluline mõte on see, et me kõigepealt mõtleme, kas üldse seda asja vaja on. Kui ikkagi on vaja, siis me valime selle, mida me saame kordus kasutada võimalikult pikalt. Siis me pikendame tema eluiga veel läbi parandamise. Ja siis, kui nüüd lõpuks eluiga on tõesti läbi, siis see materjal peaks olema selline, et me suudame ta nagu materjalina ka ringlusesse võtta, et jälle uusi tooteid toota. Me oleme siin raamatukogus, see on täiesti hea näide ju ringmajandusest, et mitu korda sa ühte raamatut ikka loed, loed ühe korra läbi, siis see võiks minna järgmisele inimesele, kes seda saab lugeda. See varuka ots ilusti overlockiga puhtaks teha ja ära õmmelda, siis ta ei narmenda enam kuskil. No mina tunnistan, mina overlocki masinat ei ole kunagi puudutanud oma kätega. Sätti siin ilusti valged neidid peale. Läbi lasen läbi saab. Saaks kohe ära teha. Jah. Uus majandusmudel on selgelt ka rahakotisõbralik, sest ringmajandus on ka see, kui leiad uue kasutaja lapse väikseks jäänud riietele, vahetad tuttavaga lauamänge või valid poest aeguma hakkava toidukauba, et vähendada toiduraiskamist ning täidad oma korduv kasutatavad veepudelid avalikest joogiveekraanidest. Ja kui sokikanda tuleb auk või lemmikpluus ei passi enam selga, teed ta lihtsalt korda, mitte ei viska minema. Tallinnas on loodud põnevad parandustöökojad, kus kogenud meistrite käel unustatud paranduskunstid jälle ellu saab äratada. Ta on niimoodi sirge õmblus. Tundlik ristab, ma ütleks.
Aranduskoda on siin mõnda aega juba lahti olnud. Milliseid esemeid ikkagi inimesed on soovinud parandada siin? Esimene suurem töö oli, üks meesterahvas soovis oma jope varukaid lühemaks teha. Juhendamisel me saime hakkama, panime uue mõõdudale peale, näitasin, mis osad on vaja lahti arutada. Kui selle töö ära tegi, siis mis näoga ta lahkus siis? Väga õnnelik oli. Väga õnnelik oli. Nüüd on kõik. Varuk muidu oli kuskile siia maani. Läks kiitlema teistele onudele. Vaata, mis ma tegin täna. Ma arvan ka. Me oleme täna siin Lilleküla ringmajanduskeskuses, kus meil on pehmemööbliparandustöökoda ja õmblusparandustöökoda. Aga tegelikult on meil need parandustöökodasid üle linna veel. Üks on näiteks Pääsküla jäätmejaama juures, kus on siis üldparandustöökoda metallifookusega, kus meister siis juhendab inimesi kõike, ma ei tea, keevitustööd, muud sellised metallitööd. Ja samamoodi on siis Kopli 93 parandustöökoda, mis on puidufookusega. Ja kui me räägime kogukonnast, siis näiteks Kopli 93 parandustöökoda ongi välja kasvanud tegelikult üldse kogukonnast. Alguses oli kogukonna aed, siis tuli sinna kõrvale ka parandustöökoda. Ära sõrme hoia ees. Sellepärast, et see hüppab sulle lihasse ja väga vastikult. Aga kui mul endal oskus ei ole, mis ma siis tulen oma toolidega siia ja tüütan siinseid meistreid või kuidas see käib? Jaa, ettenähtud aegadel võtame su suurima rõõmuga vastu. Sul ei ole vaja eelnevaid oskusi või teadmisi. Et meie poolt on siis ruum. Täpselt nagu sa siin nägid, siis vaja minevad seadmed, tarvikud, väikevahendid ja meistri juhendamine. Mul hakkab vaatamisest palav juba. Ka nahk on tänuväärne materjal tegelikult, vaata, ta ei kulu. Jah, nagu klassik ütleb, siid on kuri kuluma. Täitsa, noh, ütleme, rahuldav. Oleks uskundki, et nii hea tuleb. No, väga ilus. Väga ilus. Linnadel, kus elab koos palju inimesi, kes tarbivad tohutult palju erinevaid tooteid ja teenuseid, on ringmajandusel üleminekul väga suur roll, sest just linnades tekib lausa 70% kasvuhoonegaaside heitest. Tallinn on mõistagi Eesti peamine majanduskeskus, siit tuleb üle 50% riigi sisemajanduse kogutoodangust, aga ka rasvane kolmandik meie süsiniku heitekogustest. Just linna saame vaadata kui nagu oma ette kogukonda, kes tegelikult on väga hea eelduste ja võimaluste looja, kui me räägime ringmajandusest. Et me ei pea alati ootama ju riiki või Euroopa Liitu, kes ütleb meile ette, et kuidas ja mida tuleb teha, vaid teatud tasandil saab linn teha enda seadusi. Ja eelkõige linnaorganisatsioon ise saab ju järgida ringmajanduse põhimõtted, kui ta näiteks midagi ehitab, kui ta midagi hangib või mingid tooted teenused näiteks tarbib. Nii et see on see koht, kus linn saab olla eeskujuks ja sellega siis nügida ka, ütleme, turgu, elavdada nii-öelda ettevõtlust, sest olgeme ausadega kõiki tooted teenused, mida ringmajanduslikult tahame tellida või osta, ei ole veel turul olemas. Aga kui me seda ei nõua, siis seda ka turule ei tule. Ja avalik sektor on väga suur tarbija, on toodete ja teenuste meeletu tarbija ja seda tarbitakse ju läbi riigihangete. Ja see on see koht, kus siis linn saab öelda, mida ja kuidas me tellime. Ehk siis saab sisse panna hästi palju ringmajandavaid põhimõtteid. No näiteks selle asemel, et midagi välja osta, saame seda näiteks rentida. Või ehitamisel kasutada taaskasutatud materjale. Või näiteks, kui me midagi ostame ja ütleme, see tooli jalg läheb katki või ütleme, vormi rõival läheb varrukas katki, siis selle asemel, et osta see uus toode, peaks hanketingimustes olema kirjas, et seda asja peaks siis kas saama parandada või siis seda katki läinud osa ümber vahetada. Ma arvan, et ükski televaate isegi ei mõtle, kui palju hankeid, nagu terve Tallinna linn siin igapäevaselt teeb. Toome mõne näite. Siis ma tooksin näiteks ehitushanke. Linn ehitab palju. Nüüd oleme läinud ehitamisega sinna suunda, et proovime ka seda kestlikust sisse tuua. Ehk siis üks näide oli näiteks Stroomi ranna moodul rannahoone. Et selle hoone puhul uudne ongi see, et me tahaksime, et sellest sünniks nii-öelda siis tüüpprojekt. See hoone peab olema puidust. Me tahame, et ta oleks kokkupandav ja hiljem, kui me selle ajutise hoone kasutusea oleme lõpuni kasutanud, ehk siis me oleme leidnud püsiva lahenduse,
me saaksime selle hoone lahti võtta ja selle teises asukonna kohas uuesti kokku panna ja uuesti kasutada. Et noh, selline ringne printsiip. Tegelikult väga mõistlik. Üks hea näide veel ringmajanduse kasutamisest hangetes, ehk siis ringhanke olemust kasutada, sülearvutid haridusasutustele. Et tegime seekord hanke siis selliselt, et me rendime sülearvuteid, aga meie hanke võitja, kes siis meile neid sülearvuteid rentima hakkab, on kohustatud meie vanad olemasolevad haridusasutustes kasutuses olnud arvutid siis tagasi ostma. Et me teeme nii-öelda nagu äri, et me suuname need uuesti ringlusesse. Selle saab pakkuja ise valida, mis ta nende seadmetega siis edasi teeb. Et kas ta siis lammutab need juppideks, kui need rohkem kasutada ei anna ja siis saadab või kuidagi ringlusesse või parandab ära ja paneb need uuesti kasutusse. Et see on nagu tema enda lahendada. Miks üldse on hanked olulised, on see, et me saame sellega mõjutada tohutult. Tegelikult avaliku sektorina anda eeskuju ja mõjutada turgu ja tarbimist ja anda ka siis meie elanikele, siis ühiskonnale seda sisendit, et me võiksime minna rohkem kestlikumaks. Et noh, Tallinn näiteks hankijana on väga suur hankija. Meil on umbes 266 ametit hallatavat asutust. Et kui me kõik nende ametite ja asutustega oma tegevust muudame kas või ühe väikese sammu võrra kestlikumaks, ringsemaks, siis tegelikult on sellel linnale ja meie tarbimisele väga suur mõju. Linna kui organisatsiooni vaatest oleme me tegelikult veel lapsekingades. Et need, me oleme alles tegemas esimesi samme, läbi hanke siis tellime nii-öelda ringmajanduslike teenuseid, tooteid. Teete pilootprojekte. Absoluutselt. Ja läbi sellega õpime. Me ei ütle, et need praegused hanketingimused on täpselt need, mida me hakkame kogu aeg järgime, vaid see on selline katse-eksitusmeetod. Me vaatame, kas see toimib ja läbi selle me nügime turgu. Et kui turul hetkel veel ei ole teatud tooteid, teenuseid, siis läbi selle hanketingimuse me elavdame turgu ja elavdame ka ettevõtlust. Üks suurimaid sisulisi muutusi, mis otseselt puudutab kõiki linnaelanike, on aga Tallinna plaan muuta jäätmejaamad ümber ringmajanduskeskusteks. Ringmajanduskeskus on koht, kuhu saab mugavalt tuua oma jäätmed, parandada katki läinud kasutuskõlbliku kraami, aidates sedasi kaasa toodete pikemale elujaale. Kuid see pole kõik, mida kaasaegne taaskasutusasutus võimaldab. Eesti suurim majanduskeskus Tallinn on sarnaselt ülejäänud Euroopa linnadega keskkonnateemad fookusesse võtnud ning teinud plaani vähendada kasvuhoonegaaside heidet põhisektorites nagu hooned, transport, energiatootmine ja tarbimine. Tallinna 2035. aasta linnastrateegias sedastatakse, et ringmajandusel on nende eesmärkide saavutamisel üsna oluline roll. Üks suur samm, mida linn nüüd teeb, on koostamas oma esimest ringmajanduse arengukava 2035. Ja seal on linn võtnud siis fookusesse erinevad teemad, näiteks ehitatud keskkond või ringsed tooted teenused. Ja seal me toome välja need võimalused, kuidas linna organisatsioonina saab siis liikuda ringmajanduse poole. Sest isegi kui me tahame, sest antud hetkel me jääme selle taha, et meil ei ole teadmise. Me ei tea, kuidas liikuda ja kuidas tarbida mõistlikult. Ja ringmajanduskeskuses on mõnes mõttes nagu kaks poolt, eks ju, et üks on jäätmejaama pool ja üks on ringmaja pool ja naljakal kombel nad omavahel konkureerivad. Ja et kui vanasti näiteks läks see kann, mis tundub olevat terve, läks sellesse konteinerisse. Mis on lihtsalt elektroonika jääde. Jah, täpselt jäätmed, eks ju. Ja neid asju siin keegi taastama ei hakka, et võtan siit, vahetan kotti. Need on jäätmed, need lammutatakse laiali, võetakse materjalid seest välja. Just. Aga vaat need asjad, need on korras asjad. Ja neid siis lahti ei lammutata, kuid kui nad on korras, siis kontrollitakse üle ja antakse uuesti ringlusse. Jah, ehk siis ma tulen siia. Võib-olla mitte üldse oma asju tooma, vaid vaatama, kas ehk on mõnda mikrolain ahju või veekeedu kannu kellegi üle jäänud. Täpselt nii. Siin on meil kogumine. Ühes teises ruumis on meil siis äraandmine.
korduskasutusruumide eesmärk ongi siis see, et võimalikult palju asju leiaks endale täpselt samal kujul, nagu need asjad siia maailma on loodud uue omaniku, läheksid uuele ringile, selmet lõpetaks jäätmekonteineris ja Paljassaare ja Pääsküla jaama juures on need ruumid juba rohkem kui aasta toimetanud ja me palume siis inimestel kaasa võetavaid esemeid kaaluda. No ma leidsingi just riiulist ühe maailma mõnda sarjast raamatu Me tuleme merest, et nüüd ma lähen siis kaalun selle raamatu ära. Ole kena, mine kaalu. Ja mis ma siis teada saan või teie saate tähendab teada? Meie saame teada, me koondame need andmed, avalikustame need ka oma veebilehel ja siis oleme teada saanud, et aasta jooksul on uuele ringile nendest ruumidest läinud üle 8 tonni kasutuskõlblikke esemeid. Inimene võib-olla täna tegelikult ei oskagi siukest ringmajanduskeskust keset linna otsida, aga ütleme, et ta saab selle info näiteks jälle saadet vaadates kätte ja leiab selle koha üles. Mis siin nemaga juhtub? Tuleb oma vanakraamiga siia. Võib-olla kõige tähtsam on see, et kodus tuleb ka natuke tööd teha. Et see ringmajanduskeskus võtab vastu liigiti kogutud jäätmeid ja kasutuskõlblikke asju. Nii et see, et mõtled, et kärusse paned kõik läbi segi ja tood siia ja maksad palju raha, ei, siis sõidad ära vast tagasi. Nii et see liigiti kogumine on A ja O. Nii, komplekteerid oma käru ja siis sõidad ringmajanduskeskuse väravast sisse. Peatselt saab meil olema ka selline iseteenendus, et sa võid ka kodus kirja panna, et mida sa siia tood ja siis juba teha makse ja siis see värav, mis siin on, avaneb automaatselt ja sõidad kohe sisse ja saadki siia estakaadi peale. Mis siin estakaadi peal toimub? Meil on ringmajanduskeskuses umbes 40 jäätmeliiki, mida me vastu võtame. Et no praktiliselt kõike seda, mis inimesel kodus üldse tekkida saab. Ja nüüd siis see estakaad on see koht, kus on konteinerid, kus on varjualune. Ja siin siis sa pead oma jäätmeliigile leidma õige konteineri. See tegelikult on tehtud võimalikult lihtsaks. Vaata, siin on ilusad, selged pildid. Ja isegi helendavad. Helendavad. On Eestis esmakordselt, kus on pildi sisse pantud ka valgus, et sul oleks võimalikult lihtne siit õige konteiner leida. Mm-hmm. Sest kui sa ei leia õige konteinerit, siis sa paned lähimasse. Ja see on paha-paha. Ja. Hetkel on Tallinnas ainult üks ringmajanduskeskus, kuid juba lähiaastatel kerkivad Lilleküla ringmajanduskeskuse pöörased edasiarendused nii Lasnamäele kui Haaberstisse. Urmo, me oleme siin Lasnamäel, Punasel tänaval. Prügi maha pane keelatud suutraf. Täna ei tohi, varsti lausa peab siin prügi maha pane. See on tegelikult väga ambitsioonikas plaan. Kõigepealt see, et linn toob selle linna servast ära ja paneb selle linnaosa keskele. Sellest saab mitte ainult jäätmejaam, vaid ka kogukonna ja kompetentsikeskus. Sellest on planeeritud teha esindushoone ja kasutada siin juures siis ringmajanduslike ehitusvõtteid. Ja kui siin on, need jäätmed on eks ju lageda taevaal. Jah, vihma käes. Ja võib-olla ka see, et kui viskad telliskivise ja konteinerisse, siis see koliseb. Siis sellepärast me teeme Lasnamäe keskuse täielikult hoonesse sisse. Et kõik need konteinerid lähevad ka hoonesse sisse, nii et kui sa väljast vaatad, siis sa ei saagi aru, et tegemist on mingi jäätmejaamaga. Järgmise aasta lõpuks valmiva keskuse ühe poole moodustab jäätmete liigiti kogumise hall. Teises majapooles on aga õppeklassid, erinevad parandustöökojad, kohvik, ringpood ja muidugi korduskasutusruum, kus kellegi vanast saab kellegi uus. Täna on meil kõik nii mugavaks tehtud, et me ei näe, kuidas prügi liigub, mis sellega toimub. Toome selle tagasi meie keskele ja me hakkame hoopis kriitilisemalt sellest mõtlema. Tuleme korra ringse ehituse juurde ja säästlik ehitus. See on tegelikult täiesti uued terminid. Mis asi on säästlik ehitus? Ega tegelikult ei ole tegemist millegi uuega, vaid hästi unustatud vanaga ja me oleme ta võtnud fookusesse. Tegemist on ju lõppude lõpuks säästliku majandamise põhimõtte. Kuidas elada või kuidas luua siukene säästliku elamise ja ehitamise mudel. Ja ringne ehitus on üks osa siis sellest. Näiteks see, et me kavandame võimalikult paindliku hoone, et tema kandekarkass on selline, et planeeringud saab tulevikus vajadusel muuta. Teiseks siis ka üldine printsiip, mida ringmajanduses teha, see, et me oskame hooneid väga hästi kokku panna,
aga säästlikkuse mõte on see, et neid samu ehitusmaterjale võiks ka hiljem korduvalt ja korduvalt uuesti kasutada. See tähendab, me peame tegema lihtsaks ka selle, kuidas neid uuesti koost lahti võtta. Me püüame kasutada siin siis konkreetsel hoonel võimalikult palju korduskasutus ja taaskasutusmaterjale, lähtudes siis teadmistest oskustest, mis meil täna on, kõikidest nendest piirangutest, mis hange ja projekteerimine endaga nii-öelda kaasa toob ja püüame arvestada ka neid majanduslikke võimalusi. Miks meile siis nii keeruline on? Miks me peame tegema saateid ringmajandusest? Miks me peame muutma üldist majandusmudelit? Ma ütleks niimoodi, et tavatarbija saab teha oma nagu valikud ikkagi selles süsteemis, kust on. Eks siis kui meil ei oleks nii head raamatukogude võrgustiku, siis mul olekski väga keeruline seda raamatut ju laenutama tulla. Või kui mul on üritus, kus mul pakutakse süüa ja juua ainult ühekordselt nõudelt, noh siis võib-olla mina ja sina võtame oma topsi kaasa, ja. Aga meil oleks ka oluliselt lihtsam, kui juba sealt see kordusnõu valik on nii-öelda meie eest ära tehtud. See on natuke niimoodi ikkagi kõikide osapoolt pingutus, et see ringmajandus toimida saaks. Kui mina saan toolikatte vahetamisega hakkama, saad sina ka. Kui sina saad sokiaugu parandamisega hakkama, saan mina ka. Ja kui Tallinn saab hakkama hanketingimuste muutmisega, siis saad ka sina hakkama jäätmete liigiti sorteerimise ja õigesse kohta viimisega. Näeme nädala pärast.